Hoda kwlwgwi tongmani haino hai mangpili kasai phaiokha chini kami amchairokni bisingo no kaisa kami Sonamura amchaio bumano bwtharkha nokha talbani bwsano. O bwtharmani bo sakni bagwiya bui bai chongjagwi eba buini thwi hwnwi nokha talbani bwsano no kobong bai mwkhang muthubwi hama mwthakha achai rwnai buma. Hodani tabuk kaisa bemar hai wngkha, raida swbaiwi nukhungno karwi kubun borok bai tonglaimani. Tabukni jorao abo hai teibo twrwk twrwk mwkhang kotor wngwi phairwrwkmani baino omo hai tini wngkhari nuknani nangkha lukurok. Hoda twrwk twrwk teibo baiwi tongkha, kwlwgwi tongkha, bo jaga thang sogwikha abo tabuk uansugwi uanalaijak lukurok. Bumani tomung sitra bui bai tongmani kitingwino langma rwnani nangkha nokha talbani kaisa abisa kwlwi. Patimung patikha Sonamura thana bisingni Rampodo Para ADC village o. Koktwmao saimankha Dipor damchini hai jorao miya nukhungni hamjwk Suchitra Debbarma bini nokha talbani chwrai bwsano kobong bai hama mwthagwi bwtharwi khibimani. Bwsai Amit Kumar Debbarma rubber tapping no samung khlaiwi nukhung choli tongjamani. Borokni bisi sini umorni khoroksa bwsajwla bo tongo. Nok ganani borok bai bini bukhra klainai borok baino raida swbaiwi tomung sitra tongmani koktwmao kasai phaio. O bwtharmani ukologo pher swnglai thani o sai khwnarkha bwkrasongno. Abo hai kok khetek metek kakya walailaimani paithak jora bono obo nini bwsaya, obo buini bwthwi, abo hairok kok salaimani bai paithak jora sakni achairwma bwsanono bwthar khibimani kaisa belai uanama singcha patimung sogwikha. Tabuk Suchitra Debbarma bo romjakha, tai je borok bai chongjakha Nilmoni Debbarma, bono bo haino romkha Sonamura thanani police. Borokni nukhungo phaiwi sokphaikha Sonamura thanani OC no khobwi kwbangma police. Romjakha Suchitra Debbarma tai nokha talbani o chwraini kwthwi no bo haino Sonamura hospital twlangwi postmortem ni bagwi tubujakha. Tabuk koktwma swima jora twi kwthwi nogo sogwimani koktwma kwrwikho. Tabuksak jora twi nukhungni bwkhaktwi thanao case rwmani bo koktwma kwrwikho, phiyaba lukurokni kobongmung baino romwi twlangrakha police bwtharnai hwnwi chongjaknai buma Suchitra Debbarma tai chongjak chwla Nilmoni Debbarmano. মরছে? আমার নাতিনি। বয়স কত? বয়স 5 মাস হইব। মারা গেছে কোন সময়? মারা গেছে 5টার সময় বলে মারছে, আমার বউ কয়, পুতির বউ। কে মারছে? বর পুতির বউ। বর পুতির বউ মাইরা লাইছে? পুতির বউ মারছে না পুতে মারছে? না, পুতি না, ওই পুতির বউ মারছে। কি কারণে মারছে? কথা হইলে এটা লজ্জা ব্যাপার। হ্যাঁ। আমার কাকাতো ভাই লগে লাইন বলে থাকে। এদের এই টেনশন লইয়া তার বিষ রাখতো না, এই শুনলাম আর কি, এমনি ভাবে মারছে। ও, মানে অন্য পরকীয়া সম্পর্ক মনে করে মারছে না? ওই মানষে বলে কয়, "এটা তোমার না, তোমার বিষ না, অন্য তার তো কাকার বিষ", এরকম বলে কয়। তো কয় নাকি ছেলের বউয়ে মারছে? হ্যাঁ। কি নাম ছেলের বউয়ের? সুচিত্রা বালা। আর আপনার ছেলের নাম? আমার ছেলের নাম অমিত কুমার। কোন জায়গা বাড়ি? রামপদর বাড়ি। থানা কোন জায়গা, কোন থানা? সোনামুড়া থানা? সোনামুড়া থানা আমরা। তা আপনি কোন সময় আনছেন এখানে? এখানে আনছি আমরা 1:30 এরকম বাজবো। ও। ও বাজবো। মানে পোস্টমর্টম করাইছেন এখন? না। কি কয়, ডাক্তার নাই? ডাক্তার বলে নাই। ও। কালকে বলে করাইবো। এখন মর্গে রাইখা দিছে? এই যে মাইয়াটা মারা গেছে, মেয়েটার নাম কি? রিলমি বলে, রিলমি নাম রাখছে তারা। রিমি, রিমি। রিমি বলে। রিমি? ও। তখন হেরা কো, মা বাপ কো মেয়ের যেটা মারা গেছে, আপনার ছেলের বউ কো, ছেলে কই? মারা গেছে তার মা। থানা নিয়ে দিছে আমরা। আমরা নিয়ে দিছে? ও, আর বাবা? তার বাবা তো বাইক। ও। বাড়িতে। ওই মায়ের মা ওই শিশু কন্যারে মারছে আর কি। কেমনে মারছে? যে ওই বালি চাপা দিয়ে বলে মারছে। কিল্লে মারছে? কিল্লে মারছে রে, যেটা কইতাম, এনে তারা তো কয়ে লেছে অলরেডি। ওই তারা অবৈধ সম্পর্ক জড়িত আছে এই অবস্থাতেই। কার সাথে অবৈধ সম্পর্ক? কার লগে অবৈধ সম্পর্ক? তার ইয়া কাকার সাথে বলে। কাকার সাথে? কাকার নাম কি? নীলমণি দেববর্মা। নীলমণি দেববর্মা। কত বছর ধরে অবৈধ সম্পর্ক? যে 1-1.5 বছর হইব। 1-1.5 বছর বয়স। বাচ্চার বয়স কত হইব? বাচ্চার বয়স 5 মাস। 5 মাস। নাম কি? রিমি দেববর্মা। রিমি দেববর্মা। ওই তো মার্ডার করছে আর কি। কে মারছে, কে? মায়ের মায়ে। মেয়ের মা। কি কারণে মারছে বলে আপনার? রে, কারণটা এই যে আমি এত ইয়ে করতে না। মারছে কি করে? মারছে কি করে? স্বামীর নাম কি ছিল? স্বামীর নাম হইলো অমিত কুমার দেববর্মা। আর যে মারছে, হ্যার নাম কি? সুচিত্রা দেববর্মা। কার সাথে অবৈধ সম্পর্ক? নীলমণির সাথে। মানে ওনার কি হয়? মহিলার কি হয়? তার বৌমা হয় আর কি। মানে শ্বশুর? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো ওইখানে আর।